Phre niphai throk arni Assam angkangpi along Mukhya Mantri Nijut Moina Asuni pen cheque keron amei kangpupon asonsi Karbi Anglong arlo along ta prekjam LAC adim along ta cheque keron asonsi Bokajan LAC apharman Eastern Karbi Anglong College along, Bokajan HS School, Vivekananda HS School lapen Eastern Karbi Anglong College along lo kacharlibom arlosomar atum achiklo jonvang financial assistance longponpo. Lo kacharli ahin ansosi kepaphrangdunji aphan tame kejoi dopo pusi Deputy Speaker Assam Legislative Assembly Doctor Numal Momin arideng pen cheque keronpon amei kepadopon lapen halapu Jin Baba HS School Bokajan along sitame MP Amarsing Tisso arideng pensi cheque ronponlo. Mukhya Mantri Nijut Moina Scheme a-cheque keronpon amei along Deputy Speaker Assam Legislative Assembly Doctor Numal Momin, Additional District Commissioner Debahuti Bora, Bokajan Education Block Chairman Sardili Bey, EKAC Principal Doctor Anil Chandra Das pen chenglok lo thanbang lapen lo charli arlosomar atum chetongdun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.